Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. An wi kala tendo ka ala jayi ala la bete akan anala senante akan anen ka dana ki sara nin ne manen baraka na sabun ma nabi Muhammad men ni dina kendo na tan kan adino ni men ka kulor wala mo kawandor kaya marrata ku betola ka fatando ka ku jawala wana kila dino ni mantinya men ka ta manda ka balundi wala karande wala karande ro nyinde wala na abena la lodulalam karandiro na la lodulalam kawando fana na lodulalam yaje be ka nyota no ndola kyo be ka sabu manyin doge ko kola ka forumol be kondon forumol amala islam forum imam baka fofon ane majlis forum debe asia ga sedi sanchawa ane forumol amala be dulal mendo ko nga fo nyame pour nyen kama je kawando fona bula forum mo kono kala karandiro nyen kam bay karandiro o yala lod latale ngo kenyina kan karambale bo anen karandon anen karanno balya to bodale bala kawando nyen amunda ni mo keku wala kila bayoko aka sondo mo kole nen kawando fanate baluwo kono amonde kadomore ke min bay be ke kude yalan domoro ne miyo be balundilale barela ku bali afana ema ay kurandi walla ye non di fay sonkandi wala na franya na soro la baluwo kono era bolo domoro bolo ema bolo kilon ka kun bon kilon ba fen asenandila ka bale ka sedel odo sonno mo fana kawandola ma kurango amonda bayolo yonni safuno ke ko nyame walla ne ko mo ndolo ko mo ke bo nyame kabo ne tulol mala wala halo kan afo aramisa abe kala kawade kilenda kawandora formodo o fana be kala kuloro ndane ko sabate odo ni aramiso la wala da lamo hada da la conference dara to lala odo karotili fula June karo 2021 aramiso sobe akuna ba kausula sador conference follow abelola menkan wala nganiyo karasando ale baro ber nyen kamala alabatulalo kidabo tiyolo ka date nganiyol la anen dino fana be ka date nganiyol olen tawhidot bin bemba damala fokana bula kilala annabiyo mo be la dino ka date tawhidot ana la ilaha illallah bele afo senya fana alabado kuolo e kalo nganiyola kan wana annabiyo mo be suti andi jawamul kalmula ako innamal a'malu binniyati ako baro lubbe abebe lo ngani wala ka wana ko hadiso da ma dino to lan to ban tay akorosi ita la moyla e ka ala la kuma ma ka kila la kuma ma iza qala fasma min fu adika qawlahu nin kila be kuma la ala moytulo la ba oro sai kuma la ma ne hakilo la wana be ka jamfande ala kuma ka dinga sa na conference follow ka dadi ngani yola ka dadi kila la hadiso nyin fana ngani men to ben tol fana aduna nyin fon kiola o ngani o follow wana baro do be kan ngani o satal baro do ye kan ngani o mabole do be je ka mabo ka sa
ngani yo men ben na pour que conférence ke amonda forum modo aramisa abe kela gamoti e manni sifa menna walla conférence o e man tata lo kan e man may ko funon ni e man sira lo asa comme wala ka soro nyame sa ngamo conférence o be kala soto lo nyama forum modo aramisa mondo wado konto o fana silo kawande dinke sa idara gamela man da gamela gamona te kan awonda bila lum folor ni aramso wala ni wala folor oduma banko be kon don ko la ka dar kila da damdo innamal a'malu binniyat barolu be lore ngani yola kan wala na ko do sike ko bede baraji sotoran mo baraka sotoran duwa sotoran bayete la ngani yola jawya kan ite ko sotoraji tombe si juno bo sotala fam ko do be je duniya kula mu dina kunde alabatu kunde bayete la ngani yola bete ya kan elo duniya ko si yele me barajoto ko alabatu kul mu barajoto nyama ngani yola ka yela man ngani yola ka baro kendo ke bara jawota ka bara jawke e walla ka duniya baro ke bara kendo on bando ngani yola ka sabu e bara la do be ya baro ke ala baro manjo fenna fo bada kensa bara bal do be jamam baro ke bara la kendo la bara kendo barajo aya soro ama soro fenna fo alanganyo o baro ke o ya saba ya soro oro do messi mo be mo kallafo hakila ma be ka baro be lo nganyo ka innamal a'malu baro lu be bin niyata be lo nganyo la kan wala na nyama to dabranga ne sire mai barolo ni ba fola alabado kolo e kala mukallafo le kan wala la ke ba kala mudande kan aniyo fi de kola e kala hakil malakan nyama to dabada je wala nyama ka danga ne sito lon wana baro bara be ngani ale wana kira nyima fonta ko inna salati alaka ko qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu kila fo e ko ndela baro lube mbaluobe imai ane nasaya imai anenna alabatu ko lube namoya ko lube benna baro be ngane sidla mbanna balo be ke alay yalon kila la kumol ka sude ka kono ka fan oro bara la be ela baro be ngane alay ela balo fonde ela sino se ke bara jodi ela do moro se ke bara jodi ela jonkono ta se ke bara jodi ela jamanda ta ke barajo bayte siyo bela ngani ale ro ala ko ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu sala wa yutu zaka wa zalika dinul qayyim ala ko maliya marshenna fo aliya kala sandinte comme mo ibe baro barakela akala sande ala mo be son fen kela isi yo kono abeki alale ka ke ale wala mundi e butera wali mardasilla ka alala dunyo nyinin ila baro bet akana ke fayitoti akana ke toboti o kana soro jele kole malo faserla amala ko rasulul mu'min ala ko bara do ko be do niak ala ba jela kila bajela molu bajela oro jero bina kelle ala da fon be kan kula bayta kana wuli molu kama fayito ta yela baro be ka ala kan wala na ne bina ala batu ko lo kila e kan ngane fiti kamen salji mudala e sa je ne bolu kula ne nya kula se bonyoto e ba ngane sibla ko nanyin salji mba mudakanten puro nsi ala batu le kiyano ala puro nsi koso nsi bono salijin tayato puro nsi farda ko le kiyano ala membe ka kiyano salji ko e ma je ngane fi yina be tare sonno mo
iba fule dala arabu kan to bang walla arabu kan tan de bara aytre sono ya nen dim dim me son mo menta bono la nyodo walla nyaamata ci sar jom da manga ne wala na dino laada mo men don la kam mukallafo men bala kiyada a hakkile mada a sikal bonyon ko kama nan bulu ko ni nan nya ko ni na sal jom do mankile mbulo ngo ko bay mbulo le noda nganya ko bonna si nolla banna sal jom ngo ko kimura men kam bina ala batula e ma ngani janaba kula fana si janaba ko asanga ne sire ko pour ko soba men benno si bonna e sa ya ala batol si danye e maya jika so de grâce barajo langa no jiwe ye je le taromen daren jitaran fa ye nyal ne bulon ne son lo ko baraji tan baye jitaran fa do men date ye nyal ne bulon ne son ne kongo ko salji aji keso baraji bara e buru ngane jo ala bato ji de aji be ye ibile bulo ko do e bulo ya gino bo men kala kafar munanna o bulo kula do la bulo ko do o e nor bonda bulo bala ba ma ngane sarji bulo ko kan ngane ji be de bulo ko fula fatata gino bo men mara ye da ko ye no surba dia mo gino bo be kafar sarji da ko ye o me buro sota dum ay sa funota ay ko do sangola asan ko dola a da ko fade o baraji te wala parce que o mo ngane ci de salji kan o be da ken son la ko ka nyon ema ngane o ja ka barol yelo man nyama ye nya da ko ko de ke salji nya da ko nya shon je junu boro salji o le nya ko o junu bo be kafare aji ton do be kire barajo ba nya ken san ko la ni baraji da mona aniole ko e ko beten ne si on beten o do wala na ilanga ni ora ka sa bala mo me kula jana bola ani me abalo be ko man ka jana bate ay ma ngani ole fada nyenne giyo be kira bara joti abalo be kanata dimbala ba abalo ko ka jana bola mona oke wala mo ngani o kam wana baro be ya be ngani albato ko lu be salo lu be tenne son lu be tenne hijolu be tenne jakolu be tenne sadabol be tenne kaja alabato be ke ka baro be sa ele en bara do lu dum ni o fana ngani aka ke barajo o do moro barajo ha barajo munan barajende mo ka balu ala mo la balu be ka balu do moro ne jiyo ko ha bay asike barajo de munan ilanga ne siro de be kala do moro kala nan kam nda halalo do mona nga do moro ci mba kila nyina kan nsi bambang nga salo le keno nga la bado le keno o do tela do moro ni be on la do moro fada anin kafiro la do moro fada wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru maswallahum ema be on nin kafiro be do moro kene kafiro do moro kono fa nga vitamin so nga jara kenda so ba mesi mo te bela do moro ngane se la menna nga be so do nga jara kenda ni ba mo so do pour nyen kan no jara kenda ni no ba mo si ala batwa o do sayde la do moro ni do la do moro ko dala e te la nga ni o kay la do moro kile bala jo ko mola ara ka do na sakana mola aksono be abe se kay bala jo wa kola kila ko niyatul mumna ablakum min amalihi misi mola ngani wala fiata ala baro a felete mo fu arolati banya ko ditiyo jala ko e nyaabo be jamon lola mole be mol sambal hijola e be molu mako la kodoro kodete bo to mo fu arol ego ya je ninde fona kodo soto konyin ko molu mfana be e kodo do kundila ko nyen do ba kanyam sa ilo ngani yo kan ko ni de fana mo ko de tiri ba dum na ko nyima na ala ko no ba dia choko da fa ko de tebul sa ko de tiol ka barajo men soro ila kero kan ete felo barajo soro ila ngani yo no ngani yo don ta amam mo bata man ta do la ngani bete ya man da imaje ila eman sore menke
ye sorla siba e man karanden karande man ke ya kelal e man karande ba nin da fana karanda ko kare den nin fana be molo karande be kawande be barala dino be barala londola etelo be kida bore elo ngani o kan no mutoñati bala ya kelal la bala joso imaya ni adul mu'min ablagu min amali hijilal bita hijola jaka bola do jaka bola ko nen da fana ko do so mbe kala jakko bola bita hijoro ngani o be no mutoñati bala ye hiji bara joso do jaka bara joso adon ngani ola fanuda ni simola ngani o sa ni ngani o man ta bola ba no de ngani e beti ando wala sa ngani o jaw yando de e may bani san ko la foara dona abu damdam akun no diara de nda arjan kiranyim mako kiranyim mako mila kiranyim mako falda kenara abu damdam te bang abu damdam wolen jumati ako fuara bala mati ba kanga ni ole siti momo en tora yam fataye momo en to yam fata alo ngani ka ala yam fata ko bela kodo ngani yo yin wala warta mo la baro na la sototi wana annabiyo mo alaka ko o siyabaka fatahir ya ayyuhal mudassir kum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahir ako annabiyo mo ko wuli yamul kawande ya alaloro itandila iya sondo mol senani ka ngani olu senandi ale e kana ala nen fula kafu e kana nen fula muta e kana jiki fenna ala kola e kana silan fenna ala kola ila ya karo ke alati yala kela jikon la ngani yor anila barol be ya be ke ale ani sondo mo senandi kuriyal kana de sondo mo kila na da sondo mo josora sanjitan amane fenyam ba fon ko inna fil jasad mudira idha salha al jasad kullu wa idha fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb kila ko fende mo bala na tinya da balo be tinya da na da balo be da wala mo sondo mo belen ko ano be jila na ala sanjitan folo maka femma nyame limani ave tawhido do pour ka sondo mo dam ma josi anen ka sondo mo loko tombe ka sondo mo tinya kaati aka nondi o bebo sondo o tumo wala mo isina ala bato e mo ema hanen jaata rasana jani be salolo ke ka sal yor folo mo nen sal jetela e ke kula nen jana bo janni bina albato lala sada sina wana janni misima belora ya fondo man tawhido la sunno mo senando sanjita o sunno mo la senya o kola le nada misima loka salol nada wala kan jakol nada wala kan ade nimmo sunno mo man dan kena alala ade sunna jako bala ko ade sunna sada bala ko pasi sada lo ko de jama ba ni ma ke sada de abe bakasi jama la silema baye fam balala abe sunno mo ba dan ni daji hadolo kenola dan ni de halalo kenola ite haramol tunola wala na kila folo da e son mo ko wala sai misima hanbi karan kal folo tawhidola wa anna mislimo mislime awwal ma yajibu ala al mukallaf tashihu imanihi thumma ma'rifat ma yusru bi farra ayna kahkam salam yaje mo kana na fe fanna de kana fe fanna la kira mudla bale amo siara moy tanka borol e boro beala anim malola sako halako nde duniya jang ba mbida la kira mo jamal be la kira wala na mo kana nyine fanna mo akata ye tawhido lo marfatula bil qalb kala sute kala lon kila folo to walla sanjitan tawhid karando wo ko ay molo kulwala ay molo sonno molo ko wo ko ay dino la kiti on nada jambete ada alo wake al kana nyinke
al ta jihadola al soroke al son futola al kuluro al nyinke al nyendo e sonda bela ba ta son mo so el senada fura nyimbe mutana wana jannen dinno be bale kiyala nyanna son mo kula ba na bale kiyala ibn afran halalo ke haramol tiji ibn afran ke alaya to alaya ba ne sonno mo man ala sute amang alangania fa duniya laje ay seraniya ta ete be kana da dano asi kola wala na bisi mo be si tawhido la be si fam ma koy karamo mutola ane wala bola anen ka dinno la karande juna jamano be mo kana wala ala to ya wala dina amano la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun ala ko atul misil molo kana bisi ala to de ite ma ala la ko da munen konta bisi da kana fansiya ala de mo fi ke ko fande de mo kana fansiya ala de sa ko si don siya ala de anila muso ni la konda kana fan bisinde ala kooti kana fan tambinde ala la rumbina sila bebe labanna ala la fente na fara foye ni ala temo ke nyamen duniya e be na temo to wala nyam ala kiyam wala na oto ka ko be ngane sida ala kela baro be ke ala anen kela fo kuma e ke bara ya be ga e ngani yo senya e kana ngane jawya soto ko ha sibiya nyolo ko ka kuryala mire sonde mo kono ba ala be yinkiren jelela kama ala nya silon katra jelado attaqwa ha huna kena badan ka nyo jele badan tan mo be ga dawda je fo ala doron akeji be rolan sonde mo kena badan nimo ka be kurya kala mo ka kuma alfa sonde mo kono na fo kena bare asimo fa lo mo ya fa e ma ye ko ka da jaw fa kono jaw nyaalal kono karta ñom ko mo kumba dum kono jaw e ka fa da jaw e ka da jaw fa kono jaw nyaal e da fi kuma fo o si sangara asi kele nen fa nen nen dire sima ba yede fa kuma dole da la fo do be derum ko kan o be derum men ko den jade tati ba ay be akan wala halo kan do din ngo do kamenke wala na oro ngani ola betea ngani ola betea ala be sondo molo kono abi mon bilati sudo en na bakala belimre sadi ade mo wole kene baro molo nya dole ko le sede bare wonde ala nya silandide wala na fi ko sodo kila jamano si sal ko mol kasal nya molo fe kene ba ne mo de jeta ci son mo kon ala teje oto nganga ni olu ku na tawhido yaran kawan do men to di rolen ko be do itandila ka lana fa foye ke susunda barola ke chot tan ko to de fondo ke ko jaw itandila ka toro itandila ke faranda barola ka nama si bofna foye ka wan ladan ane ko kila ko inma alaykal bala wa alayna hisab ida kila ka farande mol ala nyenke ala kana nyenke fidan tawol kaita kawande monyin tolo kunna dio ida kaka kuma mura ida kaka kuma mura tolo kunna dio sanyen tolo kunna dio fana ala ne manda don wala arada la bin khairan la asma'ahum ni ala la molo kunno di ala ga kuma mo wala na to diro to be ngani wala semi andi ala batu ko luto
ka sila alala sondomo kono yaje koma kuma harama da nyamin nyawala sondomo kono fana bora nyama kuriya harama da nyamin so fola sondomo fana bora nyama afu alul qulu wala kafir ga kafir da sondomo anen nafiko ka nafiko ga sondomo aka kuriya lamun ba sondomo wana momo ya alamura kabaya ala kon parce sondomo nya de lam man sa kyoto so fola kabara te la yama men be sondomo da ka so fola bula men de sondomo da so fola bika ni man so fola fortial wala na ka sondomo se ne andi ka dankena alala ka ngani yobe dan den da malo tema ka kube to be ngani nyoyo ka kuja be kon nyoyo duwa nyimmato tafundiroto ka sunu nyola sunola ka sewo nyola kayrola to nyina mu bi wala du bay wala ko lon ka soti andi bare bil isar takfil labibu akirma ne kuma da kamu ni ya kuma da hakilma akon ka funan ne kilin fa aka tallon balal wala halo kan duwa fen nan jonde fan sawo gal duwa siyandi oron sike alata dan ala fi alala anan dino ni kila ma kila ka wala ko allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika wa ta'atika kila ko sonno mo be ala bulu kon non tema kayel mandi yelmandi ala frayel mandi wala na ala duwa siyada faake kala dani sonno mo yollo kando kam yin o mata sha'una illa ayyasha allah rabbul alamin alta nyin nola de fo ala wala nan si duwa ngani oto e kilin jama'a to wala sen sonno mo lo kandandi ay sonno mo lo tilinde ay jerende toñala anen dingolo nin komo konka kodol dani nyamen ane ha jaro nin jara kendi alo kala ala danin sonno mo lo senan dola anen sonno mo lo tilindola anen sonno mo lo bete andola ba te fon bo ela fa no esi o kuno ifan bay sonno mo be ala la bulu asa ila manda ala fra ila manda nyamen asa kandandi asa filosofe ke yalla la nyinodo odo ka ala dani ba la fra sonno molla waten fon lo bulu ata kata sonno molla do inna la yahulu bainal mar'i wa qalbi akadum mo sonno molla kono walla asidi ni sonno mo tema anni la fa bidala ta kenon wana si duwa si andi baki ko bebe loren duwala kan sabu man manda don o ma tawfiqi illa billah alay tawakkatu alay unibu ngala dani toujours sonno molla senala anila tilon la bete ala alma ala la nyinola kan sonno mol bete andi misimo be ana kasolo ala si sonno mol kandandi e misimaji so mo misimo da alma ala be sonno mo bete andi ka sonno mo norandi ka sonno mo kan sonno mol kandandi ka ala long dun sonno mol to anen ka beta dun sonno mol to molu men bete ara bi annabi o mon kiramol mo nyimmalo ala le bete andi alma ala bete andi ala nganiolu seniyandi ala na ala halolu beteyandi ala lafindi ala nin kilala anin la kilala na la fo kana ke duniya dam matum anin kodoti anin shonti anin palasodi ala sondu molu murundi kada ala kan jannin jadol be ala tarala ala sondu molu seniyandi ala sondu molu tilindi ala beteyandi nganiolu beteya ala na barole kala sa ala o be ko ala alen kamo kala saronde ayen kun nodia ala la bala fana la hina kan wala wala folote na adala mo conference o men be kala kala forum do aramso aramisa wala aramsa folo la conference o ka da ngani yolla bundal bina nyaato tumando nyu fana be continue la comme kan do continue de nyame wato waade ne ala sonda aramsa na albe kawando mo la conference o bundal to men de 50 na e da kala bundal kilende pour area ka kawande kala ne wala e dan walla si wala la moy wote balde manyel la ma be na lo lalamu ka conference wala mo formoro odo ala baraka wala mbi alam sada ala mbalo alam sa jamala ala en kemo kandaronde an mo kandandilalo kana fulen kana mo fulende
ala la bala fana ala hena aha ala la bala fana ala hena kan otomo ala barakato la mo lalo anne sondo mo senya anne ngane sa anne konna dia ala ba otomo miran ba ka so fana